M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Ndikulandireni abale anga nonse lero lachitatu pa 23 August 2023 Mulungu wa 20 mchaka A, pamene mayi wathu Eklesia akufunanso kuti tigawane mawu a Mulungu. Mawu athu oyamba akuchokera pa oweruza mutu 9 kuwerenga ndime ya 6 kulekeza ndime ya 15. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Blessings Phiri kuchokera ku St. Thomas Aquinas Parish ku Kasungu mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo mthenga wathu wabwino ukuchokera mu mthenga wabwino wa Mateyu mutu 20 kuwerenga ndime yoyamba kulekeza ndime ya 16a. Amene akutiwerengera mawu a mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Santos Mpingu kuchokera ku Child Jesus Minor Seminary Nankunda mu Diocese ya Zomba. Mawu a m'buku la oweruza mutu 9 ndime ya 6 kukalekeza 15. Tsono nzika zonse za ku Sekemu zidasonkhana ndi anthu a ku nyumba ya Betelimo kupita ku mtengo wa mthundu pafupi ndi chipilala cha chipembedzo cha ku Sekemu kukalonga Ebemeleki ufumu. Yotamu atamva zimenezi adapita kukayima pamwamba pa phiri la Gerizimu, ndipo adafuwula kwambiri kuti, “Tamverani inu anthu a ku Sekemu, kuti nanunso Mulungu akumvereni.” Padangotero mitengo idapita kukalonga mfumu yoti izilamulira. Ndiye mitengo idawuza mtengo wa olivi kuti, “Iwe ukhale mfumu yathu.” Koma mtengo wa oliviwo udalandula udati, “Ine sindingasiye mafuta angawa amene amalemekeza milungu ndi anthu omwe, kuti ndizikalamulira mitengo.” Apo mitengoyo idawuza mkuyu kuti, “Bwera ndiwe ukhale mfumu yathu.” Koma mkuyuwo udalandula udati, “Ine sindingasiye zipatso zanga zokomazi mkuzuna kwakeku, kuti ndizikalamulira mitengo.” Tsono mitengo ija idawuza mtengo wa mphesa kuti, “Bwera ndiwe ukhale mfumu yathu.” Koma mtengo wa mphesawo udalandula udati, “Ine sindingasiye kupereka vinyo amene amasangalatsa milungu ndi anthu omwe, kuti ndizikalamulira mitengo.” Apo mitengo yonse ija idawuza mkandankhuku kuti, “Bwera ndiwe ukhale mfumu yathu.” Mkandankhukuwo udayankha kuti, “Ngati mukundidzoza ndi mtima wonse kuti ndikhale mfumu yanu, bwerani mudzabisale mu mthunzi wangamu. Mukapanda kutero, moto utuluke mwa ine ndi wopsereza mikungudzu ya ku Lebanumu.” Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mthenga woyera monga adalembera Mateyu woyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Za ufumu wakumwamba tingazifanizire motere. Munthu wina adalawirira mmamawa kukalemba anthu ogwira ntchito munda wake wampesa. Adapangana nawo kuti adzawalipira ndalama imodzi ya siliva pa tsiku, nawatuma ku munda kwake. Pa nthawi ya 9 koloko adapitanso nakapeza ena atangokhala pa nsika osagwira ntchito. Adawawuza kuti, “Inunso pitani ku munda wanga wampesa, ndidzakulipirani moyenerera.” Iwowo adapitadi. Munthu uja adapitanso pa 12 koloko masana ndi pa 3 koloko nakachita chimodzimodzi. Pafupi 5 koloko madzulo adapitanso nakapeza enanso akungokhala. Adawafunsa kuti,
bwanji mwangokhala khale pa tsiku lonse osagwira ntchito? Iwowo adayankha kuti, chifukwa palibe amene watilemba. Iye uja adawawuza kuti, inunso pitani ku munda wanga wamphesa. Dzuwa likulowa, mwini munda uja adawuza kapitawo wake kuti, kawayitane antchito aja uwalipire. Uyambire amene alembedwa potsirizawo, utsirizire oyamba aja. Pamene adabwera olembedwa pa 5 koloko kuyamadzulo aja, aliyense adalandira ndalama imodzi. Tsono pamene olembedwa poyamba aja adabwera, ankaganiza kuti alandira pakulu, koma nawonso adangolandira aliyense ndalama imodzi. Ndiye iwowo polandira adayamba kuyiringula. Adati, anzathu otsirizirawa angogwira ntchito kanthawi pang'ono, bwanji mwawapatsa malipiro olingana ndi athu, pamene ifeyo tathyoka nayo ntchito tsiku lathunthu ndi chidzuwa chonse chija. Koma mwini munda uja adayankha mmodzi mwa iwo kuti, iwe, inetu sindidakubere ayi. Kodi suja tinapangana ndalama ya siliva imodzi? Tenga malipiro ako uzipita. Mwini wakene ndafuna kuti ndipatse wolembedwa potsirizirayu malingana ndi iwe. Kodi zinthu zanga ndisachite nazo monga ndifunira? Kapenatu ukuyipidwa nawo ufulu wanga eti? Tsono Yesu adati, choncho amene ali woyambirira adzakhala otsirizira. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale anga okondeka, mawu athu oyamba aja tamva nkhani imene imavuta kumvetsetsa kuti kodi pamenepa kodi Yotamu afuna kukhamba kuti chani. Koma kuti timvetsetse bwinobwino nkhani imeneja, tikuyenera kubwererako kumbuyo pang'ono, ndi pamene timve kuti panali mkulu wina amene anali ndi ana ake ndithu ambiri. Tikapanga masamu athu bwinobwino kupotengera ndi zimene tikumva apa, tiona kuti mwina ndiye kuti mosachosera anawo analipo 72. Anali ndi ana ambiri. Koma mwana wina anali ochokera kwa mzakazi wa mkazi wake. Choncho mkulu ameneyi zina lake linali Yeruba. Akuti atamwalira Yeruba, ana ake onse aja anapanga chiganizo chokuti azilamulira onse deralo pamodzi. N'chifukwa chake tikumva nsono fanizo lija lakuti mkuyu unakana kuna kuti ineyo ndimakhala ndikupanga zakuti ndimatulutsa zipatso zabwino. Mkanda nkhuku nayenso akuna kuti inenso mwakuti kupita ku mtengo ino wa olive una kuti ine ndimatulutsa mafuta abwino, mwina sizitheka kuti ndizikayang'anira anthu amenewo. Mwachidule fanizo limene chiri kunena kuti ana onse a Yeruba anapanga chiganizo chakuti azilamulira mtundu umene bambo awo anawasira. Koma pakati pawopo panali mwana mmodzi amene samakondwa kuti akulamulira limodzi iyayo, amafuna kuti azilamulira yekha. Mene inu ndine tikudziwira kuti pakati pathu osalephera pamapezeka anthu ena ake amene nthawi zonse amafuna aonekere pa top, amafuna nthawi zonse aonekere pamwamba, safuna kuti nonse mukhale pamodzi chonchi. Iyayi, pamene nonse muli pamodzi pa level yofanana, iwo samakondwa, amafuna kuti atulukekobe ndithu akakhale pamwamba nchonga choti anthu azinena kuti akujajatu ndi awali apopo. Ndiye mtundu wake unali umene wachina Abimeleki. Akuti Abimeleki sizimamusangalatsa kuna kuti akulamulira limodzi ndi ana anzake onse. Ndiye kuti ananyamuka nkubwera kupita kwa anzake, kwa azibale ake, anthu amene amadziwa kuti ndi anthu a mtundu wake, kukanena kuti kodi inu mukukondwereradi kuti ana onse a Yeruba azikulamulirani? Bwanji mutandilola kuti ine mmodzi mwa inu, tonani ndine wa mtundu wanu, ndizikulamulirani?
ndi anthu ache kumene kuja anthu onse aye zona ndi bwino tizilamulidwa ndi munthu wathu. Ndiye anatolera ndalama ndikuwapasa anyamata aganyu, pitani mukadule makosi ana onse a Yeruba. Ndemumazwira amene anyamata akangopasidwa ndalama amene amakondwera akuti anathamanga kupita kumene kuja anakapha ana 70 a Yeruba. Amene anamuphonya ndi mmodzi yekha Yotamu amene anabisala. Ndipo akuti atati choncho anthu anapita kukamulonga ufumu Abimeleki kuti azialamulira. N'chifukwa chake Yotamu amabwera kwaphera fanizo limeneli. Aona kuti komatu mtengo umene wavomera kuti ukulamulireniwo umene unde ukukanthanizeni ndipo mumva kupweteka. Mumva moto umene uchokere mu mtengo umene sukhala moto wamasewera iya. Mumva kupweteka. Ndipo akuti atati choncho anathawa chifukwa amadziwa kuti Abimeleki akangompeza amupha ndithu. Ineyo ndimazifunsa kuti kodi kantima ka Abimeleki mwa ine mulibe? Ndipo ndikakhala kumazunguza ndikuona kuti kantima kameneko mwa ineyo kalimo. Koma funa ndithu nthawi zonse kukhala pamwamba, anthu onse nkumayang'anira pansi. Koma funa kuti wina aliyense azinena kuti koma bambo Mpingu aja, bambo Mpingu, ndiye nkumamva kukoma. Anthu asakambe soza wansembe wina aliyense iya. Azingokamba za ineyo bambo Mpingu basi. Ndikhale pamwamba nthawi zonse. China chilichonse ndikhale nambala 1. Ndeni mapitirizaso kuzifunsa kuti kodi mwa inuyo abale anga amene tili limodzi pano, kodi kantima kamene kantima ka Abimeleki mulibe mwa ifeyo? Kantima kosa makonda kuna kuti tichukire limodzi. Kantima kosa makonda kuna kuti tipambanire limodzi. Kantima koma ngofuna kuna kuti inuyo nokha ndi mupambane, ena onse asapambane. Kantima kamene kamwa ife mulibe? Kuchalichi. Tikapita kuchalichi timakaona zotani. Kodi sitimaonamo achina Abimeleki machalichi mwathu mundikapita. Amene nthawi zonse amafuna ndithu kuti azionekera ndiwo basi. Avala chitala akaime pa khomo. Azilesa anthu kulowa ntchalichi dikirani kaye. Mosatengeranso malamulo a mpingo iya. Dikirani kaye kwakhazika anthu panja ati mpaka kaya nthawi yanji mwina nthawi yolandira ziro ano ntchalichi. Akatero choncho koma nthawi yowerenga malembo ndikuti akutamanga kawerengeso malembo. Anthu aone kuti amatha kuwerenga malembo. Mapemphero a Khristu akawerengaso okha. Abweraso azapereke dongosolo anthu nthawi yolandira. Nthawi yachoperekaso akagwira box yazopereka. Zolengezaso akapangaso okha. Anthu amene amakufuna nthawi zonse kumangoonekera pamwamba. Safuna kuti atukukire limodzi ndi anzawo. Safuna kuti achukire limodzi ndi anzawo. Ayi. Achina Abimeleki. Tikuyenera kuzifunsa ndithu. Ndipo choncho phunziro lalikulu limene tikuliona m'mawu athu oyamba chendera kuti mtima wofuna kukhala pamwamba nthawi zonse ndi umene ukutiwononga. Mtima wofuna kukhala pamwamba nthawi zonse ndi umene ukutiwononga. Timalolera kuba ndalama zaboma ndi cholinga chokuti tikhale pamwamba tisasikepo iyayi anthu osazikamba za ife. Timalolera kupanga zimenezo. Kuba ndalama zaboma, timalolera kuba ndalama za mpingo, timalolera kuba ndalama za kampani ndi cholinga choona kuti tikhale pa status yathu isasike tikhale pamwamba pomwepo. Mtima wa Abimeleki. Timatha kuononga mbiri ya anzathu. Abale anga makampani mutu anthu aonongerana mbiri. Ndipo ndi makampani anthu akudziwa kuonongerana mbiri. Koma ndikumuononga nzako amene uli naye pa level imodzi ndi cholinga chokuti akuti abwana asamuone ngati munthu abwino ndipo asampange promote. Zilipo to makampani. Mumpingo muso zilimo. Tili ndi akhristu ndithu amene amalolera kuononga mbiri ya mkhristu nzawo kumphakati. Mphakati wonse utemenuke uzimuda munthuyo usazampasa udindo wena liwonse usazamukhulupirirenso. Ndi cholinga chokuti akuti iwo akhale patopa, akhale achairlady, akhale achairman. Mthenga athu abwino tikupezamonso phunziro la mphamvu limodzi. Akunena kuti tonsetu tikalandira mphaso yache imodzi kapena chilango chake chimodzi. Tikalandira mphaso imodzi kapena chilango chimodzi. Ngati tikukalandira mphaso ndiye kuti tonse tikukapita ku paradizo. Kapena ena kukapita ku paradizo, ena kukapita kwina. Ngati tikukalandira chilango ndiye kuti tikukapita ku Jehena. Palibenso kuti
anabwera nthawi yanji mu mpingo? Palibe kuti anatembenuka mtima nthawi yanji? Palibe kuti chikhristu chawo cha chikatolika anachiyamba nthawi yanji? Akuti tonse tikalandira 1 dinari. Chifukwa mwini wa moyo ndi amene ali ndi ufulu wonse wopereka kwa ife chinthu chimene iyeyo wasankha. Kotero kuti antchito aja amene analembedwa kumambiri tamva, akuti atangoona kuti anzawo aja kulandira 1 dinari, akuti tu anabwera 5 koloko, ali koma panopo ndi tidya ndalama. Mene amanena anyamata masiku ano, tidya mane pano. Apa ndi tidya mane apa. Anthu a 5 koloko akupasidwa 1 dinari, akupasidwa ndalama imodzi, ife definitely tipeza ndalama zambiri. Ndakuti adada bwana osakulandiranso ndalama imodzi. Ndi akupsya mtima kuti zitheka bwanji. Ife tapsya ndi ntchito tsiku lonse la tunthu mukutipasa ndalama imodzi yofanana ndi anthu amene sanagwire ntchito nthawi yayitali. Koma mwini munda uja kuna kuti ndili ndi ufulu topanga chimene ine ndikufuna. Simungandilamulire zamene ndikuyenera kugwirisira ntchito chuma changa. Ayi, kapena mukunyansidwa nazo, anamufunsafunso limene. So sizitengera kuti chikatolika tayamba liti, kapena kuti tinatembenuka mtima liti. Akuti tisamaziyerekeze nakumbali yachipulumuso mmene taonera mkati mwa wikimu siku lina lake ndi ntchito ya Mulungu. Chipulumuso ndi ntchito ya Mulungu. Choncho tisamaziyerekeze kwambiri, tisamazikweze kwambiri. Kaya tinabwera kale mu mpingo mutitumikire posayang'anira kuna kuti kodi phindu lake ndi lotani. Nde timaona m'mipingo kumapezeka kuno kuti anthu ena kumapezeka kuti akuwalesa nzawo kutumikira, olo kapena amakhulupirira kuti maudindo ena kenake sangatenge chifukwa chino kuti mu mpingo musanabwere mukale. Mpingo utu ife mutifunse ka ife amene tili ndi experience mu mpingo umene uwu. Inu mwabwera liti kuti mukatiuze ife chochita. Timayiwala kuti pacha mulendo ndi amene amadza kalumuka kuthwa. Inu mwabwera liti kuti muzikatiuza chochita mu mpingomo. Timazoona kuti chifukwa chokuti tinabwera kale mu mpingomo, chifukwa chokuti pamunda apa tinabwerapo kale, ndiye kuti chimphoto chathu chikuyenera kukhala chachikulu, maudindo athu akuyeneranso kukhala akuluakulu. Tonse tikalandira ndalama imodzi. Tiwathandize anzathu amene akungobwera kumene mu mpingo kuti aonese luso lawo. Ndipo ife tisakhale oweruza amanena kuti chifukwa chokuti awa asanakhale kwambiri mu mpingo then chikhristu chawo si champhamvu. Inu kodi mudziwa bwanji za chikhristu chimene chili mu mtima mwawo? Inu ndi Mulungu. Timpemphe Mulungu atipase chaulere chakuti tisamakhale nthawi zonse ofuna kukhala pamwamba. Chachiwiri, atipase chaulere chozindikira kuti mphoto imene tikalandire ndi imodzi, kapena chilango chimene tikalandire ndi chimodzi. Koma inu ndine tilimbikire pa moyo wathu wa chikhristu kuti moyo wathu ukhale woyera. Tiyesese kuyeretsa moyo wathu pamene tili pa moyo wa dziko lapansi pano ndi cholinga chakuti kumwambako tikalandire mphoto, ndipo ndiko kukhala limodzi ndi Ambuye Yesu, kumuona Mulungu chamaso. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.